Dünya üzerinde birbirinden binlerce kilometre uzakta, birbirini hiç görmemiş kavimler yaşadı. Farklı tanrılara taptılar, farklı diller konuştular, hatta aynı hayvanları bile tanımıyorlardı. Ama bir konuda hepsi aynı fikirdeydi. Yılan düşmandır. Sümer tabletlerinde de düşman, Mısır hiyerogliflerinde de. İskandinav buzullarında da onun adı geçiyor, Amazon ormanlarının derinliklerinde de. Çölün ortasındaki bir çobanın ağzından çıkan hikayede bile başrolde o var. Peki ama neden? Neden insanlık dünyanın her köşesinde bu canlıdan nefret etti? İnsan zihni bu kadar farklı coğrafyada, bu kadar farklı iklimde ve bu kadar farklı yaşam biçiminde neden bu sürüngeni hep aynı karanlık role yerleştirdi? Neden örneğin akrep değil de yılan? Bu sadece basit bir tesadüf olamaz, öyle değil mi? O halde gelin bu videomda yılanın neden neredeyse her kültürde kötülüğün yüzü olduğunu konuşalım. Ama önce videoma bir beğeni atmayı ihmal etmeyin, olur mu? Etimolojiye çok önem veren biri olduğumu biliyorsunuz. Uzun zamandır videolarımda etimolojiye yer vermeyi aksattığımı fark ettim. O eksiği hemen bu videomda tamamlayalım. Latinceye baktığımızda yılan için kullanılan serpens kelimesi doğrudan sürünen anlamına geliyor. Bugün İngilizce'deki serpent kelimesi de o tedirgin edici çağrışımı buradan alıyor. Sanskritçe'de aynı hareketten doğan sarpa kelimesini görüyoruz. Hint-Avrupa dillerinin neredeyse tamamı yılanı kayan şey olarak işaretlemiş. İbranice'de ise karşımıza nahas çıkıyor. Bu kelimenin bir anlamı yılan ama ikinci anlamı fısıldamak, kehanette bulunmak ve büyü yapmak demek. İşte burası çok önemli detaylar. Tevrat'ın yazıldığı dilde yılan ve fısıltı aynı kökten besleniyor. Cennet bahçesinde Havva'ya yaklaşan varlığın neden yılan olduğunu daha iyi anlayabiliyorsunuz değil mi şu anda? Çünkü burada yılan zaten kudaklara eğilen, kandıran ve fısıldayan şeyin adı. Eski Mısırlılar da benzer bir ses dünyasından ilham alıyordu. Hiyerogliflerdeki yılan kelimeleri çoğunlukla hayvanın çıkardığı o tıslama sesini taklit ederek doğmuştu. Yunanlarsa ona opis diyordu. Ama aynı zamanda drakon kelimesini kullanıyorlardı. Bugün dragon olarak bildiğimiz bu kelimenin kökeni keskin bakan, dik dik bakan anlamına geliyor. Bildiğiniz gibi yılanların göz kapakları yoktur ve aslında gerçekten de sana bakacak olsalar çok keskin bakarlar. İnsan gözünü kırpmayan bir canlıyla göz göze geldiğinde ne hissedeceğini bilemez. Gördüğünüz gibi daha hiçbir mit yazılmadan, hiçbir kutsal kitap açılmadan, sadece etimolojisine bakarak bile yılan hakkında pek çok şey öğrendik. Naçizane tavsiyem, etimolojiyi sevin, sevdirin ve çocuklarınıza öğretin efendim. Şu meşhur sahneyi biliyorsunuz değil mi? Bir bahçe var. İçinde her şey mükemmel. Acı yok, ölüm yok, utanç yok. İki insan bu bahçede yaşıyor ve tek bir kural var. Şu ağacın meyvesine dokunmayın. Hikayeyi biliyorsunuz. Bu yasağı çiğnediler ve bahçeden kovuldular. Bu hikayede asıl azmettirici olanın yılan olduğunu biliyoruz değil mi? Peki yılan neden bu sahnenin içinde? Tekvin'in 3. bölümünde yılan, kırın en kurnaz hayvanı olarak tanıtılıyor. Tanrı'nın sözünü tartışmaya açan tek canlı. Havva'ya yaklaşıyor ve Tanrı gerçekten öyle mi dedi diye soruyor. Soruyla başlayıp şüphe ekiyor. Ardından kesinlikle ölmezsiniz diyerek Tanrı'nın uyarısını tersine çeviriyor. Tam da etimoloji bölümünde konuştuğumuz şey. Fısıldayan, kulağa eğilen, kandıran nahas. Bu sahne 3 büyük İbrahimi dinin ortak hafızasında mevcut. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Detaylarda ayrılsalar da ana çerçevede birleşiyor. İnsanın düşüşünde bir yılan var. Hristiyanlık bu yılanı zamanla doğrudan şeytanla özdeşleştirdi. Vahiy kitabında eski yılan ifadesi geçiyor ve bu ifade yılanı kozmik kötülüğün bedeni haline getiriyor. İslam'da yılan biraz farklı bir yerde duruyor. Kur'an'da bahçe kıssası var ama yılan figürü doğrudan geçmiyor. İblis insana vesvese veren varlık olarak anılıyor. Yine de İslam geleneğinde, hadislerde ve tefsirlerde yılan lanetli bir yaratık olarak yer ediniyor. İslam'ın şiddetle yasakladığı büyü ritüellerinde ve birçok cehennem tasavvurlarında yılan başrol. Yahudilik ise yılanı şeytanla özdeşleştirme konusunda biraz daha temkinli. Talmud'da yılan kendi başına hareket eden, kıskançlıkla dolu bir yaratık olarak yorumlanıyor. Ama sonuç hep aynı yere çıkıyor. İnsanlığın en eski "nereden geldik, neden acı çekiyoruz" sorusunun cevabında bir yılan var. Peki neden yılan diye sormuştuk değil mi? Çünkü yılan o sahnenin ihtiyaç duyduğu her şeyi tek başına taşıyordu. Sessizce yaklaşabilen, yerden gelen, gözle zor fark edilen ama bir kere fark edildiğinde artık gözünü alamadığın bir şey.
Ayak sesi olmayan, cennet bahçesinin mükemmel düzenine sızabilecek tek yaratık. Şimdi bahçeyi bırakıp daha eskilere gidelim. Çünkü yılanın kötülükle ilişkisi Tevrat'tan çok daha önce başlıyor. Mezopotamya'da insanlığın bildiği en eski yazılı hikayelerden birinde Enuma Elish'te bir yaratılış savaşı anlatılıyor. Tiamat adında bir varlık var. Tuzlu suların tanrıçası. Kaosun annesi. Tiamat'ın canavarca tasviri sonraki dönem kültürlerde devasa bir yılan ve ejderha formuyla özdeşleşiyor. Genç tanrı Marduk onu ikiye bölüyor. Bedeninin bir yarısından gökyüzünü, diğer yarısından yeryüzünü yapıyor. Dünya var olsun diye onun ölmesi gerekiyor. Bu kalıbı bir kere fark ettiğimizde her yerde görmeye başlıyoruz. Mısır'a bakın. Her gece güneş tanrısı Ra, güneş kayığıyla yeraltı dünyasından geçiyor ve her gece orada onu bekleyen bir şey var. Apopis. Devasa bir yılan. Karanlığın kendisi. Ra'nın kayığını yutmaya çalışıyor. Çünkü eğer yutarsa güneş bir daha doğmayacak. Her gece bu savaş tekrarlanıyor ve her sabah güneşin doğması Ra'nın bir kez daha yılanı yendiği anlamına geliyor. Mısırlılar için her şafak yılana karşı kazanılmış küçük bir zaferdi. Antik Yunan'a bakıyoruz. Apollon, Olimpos'un en parlak tanrılarından biri. Tahtını nasıl kuruyor? Delphi'deki Python'u öldürerek. Python devasa bir yılan ve Apollon onu ok yağmuruna tutup öldürdükten sonra o toprak kutsal oluyor. Yine aynı hikaye. Tanrı gelsin diye yılanın gitmesi gerekiyor. Kuzeye çıkalım. İskandinav mitolojisinde Jormungand var. Midgard yılanı. O kadar büyük ki dünyayı sarıyor. Kendi kuyruğunu ısırıyor. Ragnarok'ta yani dünyanın sonunda Thor'la karşı karşıya gelecek. Thor onu öldürecek ama yılanın zehriyle kendisi de ölecek. Yılan burada dünyanın sonunun habercisi. Hint mitolojisinde Vritra adında bir yılan var. Suları hapseden, kuraklığa neden olan devasa bir sürüngen. Tanrı Indra onu öldürüyor ve sular serbest kalıyor. Yağmur yağıyor, hayat başlıyor. Yine aynı denklem. Yılan ölsün ki hayat aksın. Bütün bu hikayeleri yan yana koyduğumuzda bir şey çok net ortaya çıkıyor. Binlerce yıl boyunca birbirinden habersiz medeniyetler aynı senaryoyu yazmış. Bir kahraman var, bir yılan var. Kahraman düzeni temsil ediyor, yılan kaosu. Ve dünya ancak yılan öldürüldüğünde yaşanır hale geliyor. Bu kadar farklı kültürün aynı hikayeyi anlatması tesadüf değil. O zaman soru şu, bu kalıp nereden geliyor? Cevap belki de hikayelerde değil, kafamızın içinde. Beynimizin içinde evrimsel olarak en eski bölgeye yakın bir yerde üst kollikulusla pulvinar çekirdeği arasında çalışan özel bir kabuk altı görsel yolak var. Çoğu insan hayatı boyunca adını bile duymamıştır ama bu küçük yapı muhtemelen atalarımızın hayatta kalmasının en büyük nedenlerinden biriydi. Pulvinar çekirdeği görsel uyaranlara tepki veriyor ama her görsel uyarana aynı hızda değil. Kaliforniya Üniversitesi'nden psikolog Lainey Isabel yıllarca bu yapıyı inceledi ve 2006'da bir teori ortaya attı. Snake Detection Theory. Isabel'in iddiası şuydu. Primatların görsel sistemi yani bizim görsel sistemimiz yılanlar yüzünden bu kadar gelişmişti. Milyonlarca yıl boyunca ağaçlarda yaşayan atalarımız için en büyük tehdit ne aslandı ne de kartal. Dalların arasında sessizce kıvrılan, yaprakların altına gizlenen, bir anda saldıran yılanlardı. Ve bu tehdit o kadar uzun sürdü ki beynimiz yılan şekillerini tanımak için özel bir kısa yol geliştirdi. Bu test edildi bu arada. Laboratuvarda insanlara ekranda karışık görüntüler gösterdiler. Çiçekler, mantarlar, böcekler, rastgele şekiller. Aralarına bir yılan görüntüsü koyduklarında insanlar onu diğer her şeyden daha hızlı fark ediyordu. Bilinçli olarak bu bir yılan diye düşünmeden önce beyin çoktan alarm veriyordu. Daha da ilginci bebeklerde yapılan deneyler. 6 aylık bebeklere yılan fotoğrafları ve diğer hayvanların fotoğraflarını gösterdiler. Bebeklerin yılan fotoğraflarına bakış süresi belirgin şekilde daha uzundu. Henüz yürüyemeyen, konuşamayan, daha hayatında yılan görmemiş bir bebek, yılanın görüntüsüne diğerlerinden farklı tepki veriyordu. Bu öğrenilmiş bir korku değil. Kimse o bebeğe yılanın tehlikeli olduğunu söylemedi. Kimse ona yılanın hikayesini anlatmadı. Ama beyninin içinde milyonlarca yıllık bir miras çoktan dikkat et diyordu. Bir de şu var, insanlar yılanı sadece hızlı fark etmiyor. Yılanı fark etmekte başarısız olmayı da diğer tehditlerden farklı yaşıyor. Araştırmalar gösteriyor ki insanlar kalabalık bir görüntüde yılanı kaybettiklerinde örümceği ya da arıyı kaybettiklerine kıyasla çok daha yüksek bir stres tepkisi yaşıyorlar. Beyin yılanı gözden kaybetmeyi diğer hataların üstünde bir yere koyuyor. Çünkü evrimsel geçmişte yılanı gözden kaybetmenin bedeli ölümdü. Yılan korkusu küresel olduğu kadar biyolojikti. Carl Jung insanın bilinçaltını bir ev gibi tarif ediyordu. Üst katı aydınlık, düzenli, tanıdık.
Ama bir de Bodrum var. Bodrum'da görmek istemediğin her şey duruyor. Bastırdığın öfke, kabul etmediğin arzular, yüzleşmekten kaçtığın her şey. Jung buna gölge diyordu. Ve gölgenin en sık büründüğü hayvan formunu sorarsanız cevap yılan. Jung'un hastalarının rüyalarında yılan tekrar tekrar çıkıyordu. Baskı altındaki insanlar, büyük kararların eşiğindeki insanlar, kendi karanlıklarıyla yüzleşmek zorunda kalanlar hep yılan görüyordu. Jung bunu tesadüf saymadı. Yılanın insan zihninde evrensel bir arketip olduğunu söyledi. Kültürden bağımsız, öğretilmeden bilinen bir sembol. Bilinçaltının kendini gösterme biçimi. Her toplum bir düşmana ihtiyaç duyar. Bu sosyolojinin en eski gözlemlerinden biri. İnsanlar biz diyebilmek için bir öteki ister. Bir şeye karşı birleşmeden bir şey etrafında birleşmek çok daha zordur. Ve yılan bu role her zaman en uygun aday oldu. Düşünün, tarım toplumlarında yaşıyorsunuz. Ekinleriniz var, ambarınız var. Çocuklarınız yerlerde oynuyor. Arslan uzakta. Kurdun sesini duyarsınız. Ama yılan uyarı vermez. Ambarınıza girer, beşiğinize yaklaşır, ayaklarınızın altından çıkar. Görmediğiniz şeyden korkarsınız ve korktuğunuz şeyi şeytanlaştırırsınız. Emil Durkheim, toplumsal dayanışmanın ortak semboller üzerine kurulduğunu söylüyordu. Yılan tam da böyle bir sembol oldu. Köyün etrafında dolaşan somut bir tehlikeydi ama aynı zamanda soyut kötülüğü anlatmak için de mükemmel bir araçtı. İçimizdeki yılan dediğimizde herkes ne demek istediğimizi anlıyordu. Hain olan, gizlenen, güvenilmez olan, sinsice yaklaşan her şey yılandı. Yılan gibi sokuldu dediğimizde kimse bunun iltifat olduğunu düşünmüyordu. Koynunda yılan beslemek ihaneti anlatır. Yılanın başını küçükken ezlediğimizde herkes tehdidin erken bitirilmesini anlar. İngilizce'de snake kelimesi tek başına hain demek. Hain olan, gizlenen, sinsice yaklaşan her şey yılandı. Şimdiye kadar anlattığım her şey yılanın karanlık tarafıydı. Peki gerçekten de yılan saf kötülükten mi ibaret? Yılanın lanetlendiği, öldürüldüğü, şeytanla özdeşleştirildiği coğrafyaların dışına çıktığımızda başka motifler de görebiliyoruz. Hindistan'a gidelim. Shiva'nın boynuna bakın. Orada bir kobra duruyor. Tehdit değil, güç sembolü. Shiva evreni yok edebilecek tanrı ve o kutsal yılanı boynunda taşıyor. Çünkü yılan onun enerjisinin dönüşümünün parçası. Şimdi bunlar zaten olur olmadık her hayvana tapıyorlar diyebilirsiniz belki ama Antik Mısır'a dönelim o zaman. Firavun'un alnına bakın. Orada da bir kobra var. Uraeus. Firavun'un düşmanlarını yok eden, onu koruyan kutsal bir sembol. Aynı medeniyet yılanı hem kozmik düşman hem de kraliyet koruyucusu olarak kullanıyordu. Antik Yunan'da Esklepios'un asasına sarılmış olan şey neydi? Şifa anlamına gelen yılan. Bugün dünyanın her yerinde eczanelerin, hastanelerin, ambulansların üzerinde o yılanı görüyoruz. Tıbbın evrensel sembolü bir yılan ve kimse bunun tuhaf olduğunu düşünmüyor bile. Mezoamerika'ya bakın. Azteklerin Quetzalcoatl'ı, tüylü yılan. Rüzgarın ve bilgeliğin tanrısı. Yılan burada uçuyor, insanlara bilgi getiriyor. Çin'de yılan zodyağın 6. hayvanı ve bilgelikle, zekayla ilişkilendiriliyor. Çin ejderhası yılanın dönüşmüş hali ve batıdaki ejderhanın aksine korkulan değil, saygı duyulan bir figür. Avustralya aborjinlerinin gökkuşağı yılanı var. Yaratılış hikayelerinin merkezinde duruyor. Suları, nehirleri, hayatı o şekillendirmiş. Yani yılan her yerde kötü değil. Bazı kültürler ona baktığında şifa, bilgelik, yaratıcı güç görmüş. Peki o zaman neden bu olumlu bakış marjinal kaldı da kötü yılan imajı dünyayı kapladı? Bunun birkaç sebebi var ve en büyüğü coğrafi yayılma. İbrahimi dinler yani Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam tarih boyunca dünyanın en geniş coğrafyalarına ulaştı. Ve bu üç dinin ortak hafızasında yılan zaten lanetli bir figürdü. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'yla birlikte Avrupa'yı kapladı. Oradan kolonilerle Amerika'ya, Afrika'ya, Okyanusya'ya taşındı. Bu dinler gittikleri her yere kendi sembollerini de götürdü ve o sembollerin içinde yılan hep aynı rolü oynuyordu. Yerel kültürlerde yılana saygı duyan, onu kutsal sayan gelenekler vardı ama bu gelenekler büyük dinlerin etkisiyle ya asimile oldu ya da marjinalleşti. Bir de daha önce bahsettiğim şu tarım toplumlarının etkisi olayı var. İnsanlık avcı toplayıcılıktan tarıma geçtiğinde yılanla ilişkisi kökten değişti. Tarım toplumları yılanı düşman ilan etti çünkü yılan onların düzenine sızıyordu. Bir üçüncü katman daha var. Ataerkil düzenin yükselişi. Birçok eski kültürde yılan dişil enerjiyle, toprakla, doğurganlıkla ilişkilendiriliyordu. Ama ataerkil yapılar güçlendikçe dişil semboller bastırıldı ve yılan da onlarla birlikte düştü. Cennet bahçesi sahnesinde yılanın Havva'ya yaklaşması yani dişil olanla işbirliği yapması ataerkil okumanın bu ikisini suçlamasına yol açtı ve bu okuma binlerce yıl boyunca dominant kaldı. Son olarak modern çağ geldi ve işler iyice mühürlendi.
Modern çağda yılan popüler kültüründe vazgeçilmez kötüsü oldu. Harry Potter'da Voldemort'un yanındaki Nagini mesela. Voldemort yılanla konuşabiliyordu. Parseltongue, Türkçe'ye çatal dil diye çevrilmişti sanırım. Jungle Book'ta K, çocukları hipnotize eden, gözleriyle iradenizi çalan sürüngen. Metal Gear serisinde ana karakterin kod adı Snake ve bütün oyun ihanet, gizem, çifte kimlik üzerine kurulu. Medusa'yı düşünün. Saçları yılan olan kadın. Yüzüne bakan taşa dönüşüyor. Bu figür antik çağlardan bugüne sanat eserlerinde, logolarda, dövmelerde yaşamaya devam etti. Edebiyatta, sinemada, oyunlarda, müzikte yılan hep aynı yerde duruyor. Güvenilmez, tehlikeli, öldürücü ama bir o kadar da çekici. Belki de bugün bu hikayelerin, mitlerin, korkuların, kutsal metinlerin ve bilimsel teorilerin arkasında tek bir gerçek var. Yılan insana kendini hatırlatıyor. Karanlık tarafını, bastırdığını, korktuğunu, kıskandığını. Yılanlardan korkmamız evrimsel bir refleks mi, kültürel bir miras mı, yoksa içimizde tanımak istemediğimiz bir şeyin aynası mı bilinmez. Belki düşmandı, belki değildi. Belki biz kendi gölgemize bir yüz vermek istedik ve en yakındaki sürüngeni seçtik. Videomu beğendiyseniz bir adet beğeni bırakmayı, bunun gibi videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Ben Shock Voice. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.